Io, salamu alaikum, avevo ndanta damenna permesso di soggiorno per i motivi familiari. Bawo na vidi folo nyin kono la nkachata come nkaito nyin ika falin nyadile. Yo, bawo nkachata ora ika falin nyadile. Sanyin mbena kachala menna wolomu kaito nyin ala karakteristik, karakter jumalel bala ala sistemo kono la. Anin kaito nyin ala karakter nyin abe nyadile luwa la artikulol kono luwa e nomba mel natindi nyin kaito la karola. Wolomu nyinti quale caratteristica? Ako caratteristic giumalemu il permesso di soggiorno per motivo familiare. Meyalonko wole bedending family resident permit nina wolomu permesso di soggiorno per motivo familiare. Caratteristico melbala luacono la wolomu consente di svolgere attività lavorativa o fanambegnin carole ako fo kayito ñi a lawtale ban pour ye job activity tamandi Italy banko kanjang. Io anatana jabiro che je ako il permesso di soggiorno per motivo familiare ako resident permit for the family reason ha la stessa durata del permesso di soggiorno del familiare che ha chiesto il ricongiungimento ed è rinnovabile insieme a questi ultimi. Ako kaito nyimu kaito leti ala jamfo be kanyanding family la jamfo kaito la jamfo la menga natindiro kejam. Wame nyandi. Abeko ite mengi la family natindi kiabo ndi Gambia. Nata tunin sanji luro le bebu. Ni la family nata ifutata Italy jam. Italy la loi kono la ibe sanji lulu kaito le sikala ibadila ila o family la moholla. Paski sanji lulu kaito ulebe ite mari ibulo kono la. Woto alinga ajube nyobulla nga karakteristiko nyimbe read comme yo anyan abeko comme nga wofo nyamenna akoita moja mama kafoko natar misal kama ite musuni dim bondinaring Afrika wala ye musu dammam bondinaring Afrika wala ye dim dammam bondinaring Afrika ya natin nija nyinin karo sike barninta nga na family natin di woldum ibe kayti jondi le bada am tala sanji kilene bang wala la kayto be dam tala sanji fulale bang wala sanji jallomba hani luako natar misal kama sanji lulu kayto le be tempulla ila family ibe sanji lulu kayto le be nim forever kayto le be buru ila family ibe sanji lulu kayto le sotola amanke ibe forever le dina direct ila family nyinna nin sanji fula kayto le be bulla ila family ibe sanji fula kayto le dilera adu nin nyin kayto le expirata luwa ya yitandi nyamen nyin kayto be nyanta karinyu at the same time wolomu article number 30 comma number 3 TU testo unico immigrazione wolomu ibatar la article number 13 kono la anin comma number 3 unique text of immigration in Italian constitutional law ibatar la je ni sistemo ay men fo ni caractère karola alinga continue nga jube ay mune fokote ke article number 30 ko la still now mbe wala kono la mbe article number 30 kile ni kono bari yalo ngala koma 3 lefo mbena kangala koma 2 le kono la io koma 2 ko il permesso di soggiorno per motivi familiari ako resident permit me yalon ko ya di la family la dalilo le kan wala mo ricongiungimento familiare ka family ka fnyoma wala mo nyinti wo kaito nyin consente l'accesso ai servizi assistenziali ako ay alawle yedun assistance service o kono la bawo family tigoro mo itati akaito ay alawle yedun italiano la assistance system o kono la anin l'iscrizione a corsi di studio istano fanan ye fansa fe kata study ke wa fo leta la university de toba fodum dingol melbe bulu ani la muso ilafte dundila normal school o lel toba
sta io fanankeno a kaito yo alaule o di formazione professionale wa imma yeta professional study ke kaito nyin aye wo fana right de la Italia Bangkok. L'iscrizione alle liste di disponibilità al lavoro e lo svolgimento professionale. Ako aye alaule fana yeta yes ifan safe doku bundalla meya itandi kafuko ibe disponible comme membe ko adeko wol be nyamenna katabla Randstad wol be nyamenna katabla G group wol be nyamenna istano jede yera disponibility ye fan safeji ka itandi la kafuko ibe disponible pour isi mako ino nyamenna kadoko nyini itemari Moto, alinga kontine nga jube bao ao fofoka pare, anatana munefo, wolo munyinti komen isi doku fanankeno e lo svolgimento di lavoro subordinato o autonomo. Luae alaule fanan puru ye subordinato doku oke wa imma ye autonomo doku oke. Autonomo doku ntel Gambia lolu ka kumandi munna wolo mu self-employer. Ye partita evaile iko itebe business on la. Wala ye partita evaile iko ifansung agenda nebe bulla komen ifanka godo en ifayen damenna anil lua tata nyola ya registale imantara doku wala mobulla. Wolo mu lavoro autonomo. Subvergimento lavoro autonomo. Wolo mu article number 30 still now komen ngafale nyame mbejele. Comma number 2 hansani mbedula kili ngine kono comma 3 wala mu first one onyindi in second one wala mu comma 2 unique text of immigration in Italian constitutional law kono abeko comme ricongiungimento familiare ala kaito so alinga try ngana dum comme character so mel bebe kaito nyina anin requisito membe kaito nyina anin nafa membe kaito nyina ngana ngadu fanan kono la ngajude ibe mune explain la modien still now comme nyin kaite kili nyina mo motivo familiare caracteristico mel bala mbe wala kono la alinga article 30 still now mbeo article 30 kili nene kono la bari ngata lola number 5 wo ay mune kumandi nyin system kono ako in caso di morte del familiare che ha permesso per il ricongiungimento ako nim misali kama alla family kono monata na fatuje wala mo monata na banje aw yubil asaya buka fola aw yubilla bari safo alamun tangalala alamu ajam falanna kila horona darajola bar nim family kono la monata na bang wo family kono la adun wo mo banta ayatare permesso di soggiorno aba mari blu kono la di separazione legale ako wa imma anatanake legal separationality inin amari la futuo banta al natana separate o scioglimento del matrimonio wa imma al tatale sagnin puru ka la futuo nyin ka bang yalo separation o bejede futu bang fanan bejede separation o abeko ini la muso alman ben al separetale wala ini kema alman ben al separetta folo puru al sibenno kanto watmen barnata ta faftata italiano il cafomento meyenko soliemento familiare wolo mu komen ka family nyinka jensendi wolo mu ka futuo nyimbam fereng sai nata la sistema tata al futata wolto soliamento del matrimonio o per il figlio che non possa ottenere la carta di soggiorno al compimento della maggiore età. Wa imma dingol balbulla dingo meya lonko ante carta di soggiorno tano la wala forever kaito nyinti ala time asio e fondinke adala fa wala sanji tang anin saiti abeko umargi munebe wala karola comma 5 kono ako il permesso di soggiorno può essere convertito in permesso di soggiorno per lavoro subordinato altrove.
abeko ya seniandi moma natar misale kam madingo be bulu dingo mengalon ko ay 18 years of complete Italy banko kan jande bar permesso di soggiorno babul adu loi ko na sanji tan sayo complete i nyanta ka forever kaito dial bar no mari gi man forever kaito sotono ite nyanta ka muneke ila wudingo yi wa imma ite mari i nyanta ka muneke ite memberi congiungimento familiare kono la i nyanta ka doku nyinin yela kaito nyin convert che lavoro subordinato o per lavoro autonomo wa imma yafalin yake lavoro autonomoti articolo 30 wolomu articolo 30 la kitoti comma 5 ye menjensendi testo unico immigrazione wolomu unique test of immigration o per attesa occupazione wa imma isi la kaito nyin isa combatno in attesa occupazione come ide doku batundela in presenza dei requisiti richiesti meya lonko ni be kaito nyin rinyula inyanta ka requisito mel samba wolo mo komen ka kaito nyin convert ni bakela inyanta ka requisito men samba loi nyinin ka kaito mel la mel possibilità che samba o mena wollel menson è possibile effettuare il ricongiungimento familiare direttamente in Italia questione familiare ako ricongiungimento familiare isa organized no Italian directly from this agenzia lo minyinti melkanyin sistema prepare wolomu questione familiare isitano woliale ya damuta a prescindere quindi del permesso di soggiorno un visto di ingresso per tale motivo ako wo marigi ibajela Italy la loi is na margi consider ka visa di ala visa mengalonko abedunna walla Italy banco kanya tale ipotesi è disciplinato dall'articolo 30,1 ako nyin condisono men felentini ya a displendile articolo number 30,1 lettera C wolomu letter 60 testo unico immigrazione wolomu unique text of immigration laddove viene stabilito damen inatana all'ondi luacono che il permesso di soggiorno per motivi familiari è rilasciato al famiglia straniero già regolarmente soggiornante ad altro titolo ako ning ikamole alaw anika molla family alaw kanyi ricongiungimento familiare kaito di imarila womu moleti mo me yalonko amari tarta Italy banko kanjang regulari comme amantari illegal which mean dokulala ma mariti kaito ba mari bulu a fansum bungo ba bulla adun ay requisito soto mansaye namo menjinin ka prukari congiungimento familiare ke ayo be soto abeko italiko itella loi wolomu article number 30 italiano la loi comma number 5 unique test of immigration in Italian constitutional law konola abeko wolu molelti mo melialonko ika wolle la family alaw kari congiungimento familiare di molla o per attesa woto alinga continue ngajube e munefo nyindingirato come wolle nyanta kakaito soto in possesso dei requisiti per il ricongiungimento con cittadino straniero regolarmente soggiornante in Italia ni requisito nyanta tarla lunta nella carola lunta mengalonco a bellifrin Italy banco can regolari in tale caso il permesso di soggiorno il permesso del familiare è convertito in permesso di soggiorno per il motivo familiare wotaimo konola imarigi la permesso di soggiorno ni isna combat kodeke kake family kaitoti la conversione può essere richiesta entro un anno dalla scadenza del titolo originariamente posseduto dal familiare. Ako natar misal kama ite mari boita nyin kesil konola ila kaito nyin pour kari nyu inyanta ka request nyinke 1 year janning ila kaito nyin ya dila original dalilo menkan alaw dalila originalo nyin dan janning kaito nyin be expire la 1 year before inyanta ka request ke
comme ye musu natindi walla ye kew nati ike natindi ye dingo natindi ñir kono la mo kilin nata na problème mo soto wala mu comme ala la ñini nata de biko sayalom ya fole kile ya da saferinje amari banda wa imma futuma fulo ñilu atel nata na separate walla dingo balbu la dingo me yalon ko anata jang asiyo de sanji tan na nata na sanji tan sai soto itali loi ya fole comme e ñanta ka permesso di soggiorno lungo periodo di diara bar nin ima ala pour ka permesso di soggiorno lungo periodo di diara abeko ite mari mu moneti mo me yalon ko inyanta ke idin wa imma imusula kaito ni ka combat doku kaito la wa imma kata ka kaito ni combat in attesa di occupazione natar misar kama amari amantar doku la contra contabula inyanta kata ka kaito ni combat pour kake attesa di occupazione bar nin occupation ba mari bulla abe doku la inyanta ka kaito ni contro combat into lavoro subordinato wa imma lavoro autonomo wala mu self employment woto Hansani, alinga bang giubela nyobulla, linea guida della questura in Italia, conversione permessi di soggiorno elettronico kit. Porca kaito nyin ka combat italiano la costura la guideline auto come ika instruction o mendi molla wolomu come ite mari inyanta kata postolto ka kita pour ni beni request bekela abeko ni request of fen ni sajin bakeka a request ni isabe tamandino anin kitlali woto amanke dulati dami ngalon ko a goleata woto sani alin ngana dum kitla system o kono i munifan explain je comme ngani duladol kachanya mena commando hansani mbidula kilin ne kono la article number 30 comma number 1 wolomu unique text of immigration Italy la loi kono la so hansani article number 30 I mean explain asiatan hansai wo explanation o mbe wole kono la barsani atemela bake explanation o ni mbe futala kaito dandula e même fuje wolo munyinti linea guida delle costura ako costura la guideline no munyinti wolo munyina mu la instruction oti ikamendi molla qualora cittadino qualora detto cittadino sia un rifugiato si prescinde dal possesso di un valido titolo al soggiorno da parte del familiare. Abeko natra misal kama ite mari hanatari ite mu refugee ti nyim banko ka refugee kaito le bibulla. Abeko ite once fa ricongiungimento familiare request ite mari ni la family nada fadunta italijan ika kaito sikale ika di wo mari. Abeko la family natindi direct ika kaito sotto. Which mean per conoscere nel dettaglio tutti i requisiti previsti dalla legge e le modalità e le procedure di richiesta della questione familiare, consultare il paragrafo question familiare. Ako natar ni lafta pour ka jamalon nin systemo kono la me yalon ko abe dending motivo familiare la ite mari inyanta ka site men consult wala ka office men consult amanke by force inyanta ni office da man consult la bari ite ni name ni office la name keji wala mu question familia in questa situazione in this situation it is will contact mole ibe de mala pour che mako ka ricongiungimento familiare organize ite marie a chi viene rilassato il permesso di soggiorno per motivo familiare ako kaito nyindi jommarigila permesso di soggiorno per motivo familiare ikadi mojumalella wolle mu mojonti alinga jube mojomoti nintata il permesso di soggiorno per motivi familiari è rilassato ako permesso di soggiorno memu family reason onyinti ikadimo menna womonin wala mujumati articolo numero 30,1 del decreto legislativo 25 luglio 1998 numero 286 e successivo modifica testo unico sull'immigrazione
altulobar abe ko komen ye munefo ni tata article number 30 kono la ala comma number 1 legislative decree 25 July 1998 san kono la law number 286 anin wokola inatana modification o menkeje 98 kola wo modification o abe unique text kono la of immigration Italy la legislative law kono la ye menfo wolo munyindi allo straniero che ha fatto ingresso in Italia con visto per motivi familiari ako luntango me ya lonko adunta Italy banko kan anim visa with family reason me ya lonko adunta Italy jang anim visa with family reason anim family reason ole dunta Italy jang wala mu ricongiungimento familiare nyinti sagnin itanyanta kamuneke ottenuto grazie al rilascio del nulla osta per ricongiungimento familiare amari visa nyin soto because for the sake of nulla osta men ya diala pro ai ricongiungimento familiare che per familiare al seguito nei casi previsti dall'articolo 29 ako nyimbedending ricongiungimento family che la nyilmer che la family kafnyoma nyimbedending wol mol fanal kono la in the article 29 text unique text of immigration in italiano wolomu ovvero per ricongiungimento al figlio minore wa imma natar misali kama dingole bete bulla dingo meyalon ko dindingolom ilafta puru ka wole natindi italiano meyalon ko asio man sanyi tanin sayo soto inatana mune fo nyin articolo 29 kono la allo straniero regolarmente soggiornante ad altro titolo da almeno un anno che abbia contratto matrimonio con un cittadino italiano dell'Unione Europea o straniero regolarmente soggiornante. Ako na ni ricongiungimento familiare mo fanansa keno meya lonko in italian ding wolelie imuta coming idingo if kaito dila nin kaito after 1 year ite mari isi ricongiungimento familiare kenole wa imma natar misal kama ibe family le kono family mengalonko they are the European Union citizen woto wo citizen onin anyanta tarla nyadile wonyanta kila moleti me yalonko abe residence in Italy here amanke citizen o me yalonko ina fututa jamanolo ina be sirin Germany no bar nin jamanolo jamano me yalonko abe sirin Italy janne abe doko la Italy jang ita dum fana no jamanolo be nyo le nyola family kono wolle li yemuta comme family member so wollafte de mala pour yela family natindi abe ko fana mu fenneti femme ngalonko a possibilité de Italy la loi kono la article number 29 o nyin kono la woto alinga continue yemune fo text number C text C emunefo allo straniero regolarmente soggiornante ako lunta meia lonko abe regolare in Italy banco kanya in possesso dei requisiti per il ricongiungimento familiare ako amari il requisito besoto meia lonko wole bedending ricongiungimento familiare la wole family reunification onyinti con un cittadino straniero regolarmente soggiornante ako imari idullafta ricongiungimento kelale with the family meyalonko regolari o fanambe different italiane in tale caso in that case il permesso del familiare è convertito in permesso di soggiorno per motivo familiare in gambiamo so fututa italian kaito bobul kaito bete bulla abeko atelo kaito ni natra misal kama refugee kaito le babulu albulu wo kaito ni asi combat nole aike motivo familiare because atelo mo family le tsani abeko fana mu fenneti femme ngalonko a alautale Italy la loi kono la ni article number 29 yemen explain abeko odombadi ntelel kam fam filindi nkatari jahale ko kono la bara abeko ni dodon ni manke fenti femme yalonko agoreata bari natal marigelu atel fututa la conversione può essere richiesta entro un anno della data di scadenza del titolo di soggiorno originariamente posseduto dal familiare ako itemari fana natal
misal kama commente for example do ku kaito bente bulla nin Gambia muso nata na futu example o kono la wo Gambia no fana wala nin Senegal e fututa wa imma nin banku kote mo fututa me ya lon ko a manke European Union citizen dingodi bari africano lo wa ilma South American lo ya lon termo extra comunitari leti non European ntel mo lelti abe ko nenten wo modo fututa me ya lon ko kaito tatil sifa dole bobulu maybe motivo di lavoro ntedum fana kaito tatil sifa dole bembulu maybe motivo di lavoro wa imma asilo politico abe ko ntelu nintel tata nten wo mo fututa foka pare within 1 year jannin na kaito nyilbe expire la nyanta tala kata como costurato ka request ke pour motivo familiare la pour kan na kaito nyilla title falink ka ke motivo familiare ti wo fana ni mune nyanta tala ni marriage certificate o nyanta kata wo mudulalati dulame ya lonko abe ko irimbaki qualora cittadino sia un rifugiato si prescinde dal permesso dal possesso di un valido permesso di soggiorno da parte del familiare ako natar misale kam itemari mu moleti mo me ya lonko imari ye ricongiungimento familiare sotto family la carola nimmo men futura o mari at family ricongiungimento familiare le bo mari bulo kono la already nteta another title le mbulla per conoscere nel dettaglio tutti i requisiti previsti dalla legge e la modalità alle procedure o le procedure di richiesta della questione familiare consultare il paragrafo question familiare wo fana ni lafta pour je ko yima foyta office lelto office melialon ko wolelbe wolele competence soto pour kanyim kolke yeta nyinin karo keje di questa sessione in sessione la carola a genitori straniero anche naturale di minore italiano residente in Italia ako natar misal kam ite luntan ila wulula lelti melia lonko ibe italiano lelmo because woka kele ikake menke affidamento familiare abeko come family tata yete mari adozione wa imma come affidamento doron io le che carafa family ma yalo o mila family leti Italia o considera come ila family won mol fanal mum mollenti mele yalo ko isi ma ko ino pour cari congiungimento familiare che hanna tar misar kam item mari imu minor age leti abeko come al cittadino straniero coniuge ascendente o discendente con limitazione previsto dall'articolo 2 ako luntang meya lonko abe different Italy banko kanya anatana ala descendant do family mo do futu ite mari fana limito lelbeje limito melia lonko luayo le natindi in article number 2 decreto legislativo 6 febbraio 2007 legislative decree 6 february 2007 numero 30 volum law number 30 e successivo modificato in atana modify che si ricongiunge con il cittadino di uno stato membro dell'Unione Europea atonata con il lafta ricongiungimento che la le with another European Union country e rilassato la carta di soggiorno cinquennale per parente di cittadino dell'UE ibe munka itle di la o marigila ibe carta di ibe permesso di soggiorno di la o marila sangi luluta per parente cittadini dell'Europea. Natra misal kam ibadin no mariti meya lonko European citizen dinnom. Abeko come maybe ila family dindo be France avuluta France jele bari lafta pour aller ricongiungimento familiare che italian o mari fana anyantale first of all ay fonko soto permesso di soggiorno sangi lulo soto ikadi o mari fana automatically. Woto sani alenga continue nga jube come nyindula bandula inatana mune foje wolo munyindi sessione 10 la condizione del lavoratore comunitario ako extracomunitario media lonko sessione number 10 abedo ko la Italia banco kanya quando il cittadino straniero invece è coniuge o familiare entro il secondo grado di cittadino italiano con questo convivente anche in assenza di risorse sufficienti per il matrimonio del nucleo familiare viene rilassato un permesso di soggiorno per motivo familiare in formato cartaceo
caccia in base a quanto previsto dall'articolo 19,2 lettera C testo unique text of immigration abe ko komin natra misal kama ila badin abe italy jang abari ila badin in second degree badin no maybe ila cosino lomu wa imma because italiano liter kafro come ila cosino ino manjan ka futu bari yalo ne kafro kontel africano nder kakele nina cosino ka futule ye la cosino le futu wa imma ina tana mo le futu family mo lomu me yalon ko wuluta italy janne nak bari ay second degree family membership olom abe ko ite mari ibe kaito dile la lo fanana permesso di soggiorno iba dilete mari la bari abe kala 4 magneti ande kala electronic wano nyinti woto mbadingol permesso di soggiorno per motivo familiare wolo mu come family rishonoti abe ko nyinomu abandulati ngabe explain akari nyadile anin comme ikadi nyadile anin article li right jam jalle foje so ngamere nyim video abe di ala li en meli yalon ko iba system o kono la al nal badi malam hansani ali baba silla ala baraka ala matim bo kayro siala wassalam